Strahinja je zaljubljeni srednjoškolac koji, nemajući dovoljno hrabrosti i sreće sa devojkama, otvara lažni Facebook profil i pokušava da se dopadne najlepšoj devojci iz škole. To je u najkraćem sadržaj kratkometražnog filma Usamljeni zajedno, koji su videli i mladi Užičani, učenici osnovnih i srednjih škola. Ono što je pre svega važno jeste šta znamo o svojim Facebook sagovornicima. Ko su tvoji Facebook prijatelji? Pa to su ljudi koje ja poznajem, neki su mi porodica, neki su mi prijatelji iz škole. Ima i neki koje znam ovako preko Facebooka i iz viđanja jednom. Moja majka je, mislim, zajedno smo na Facebooku i onda ona kontroliše. Ja na moju sreću nemam Facebook. One malo starije pitali smo za ljubavne komunikacije, da li ih više ima na sastancima ili preko Facebooka i da li spoznaju razliku. Trenutno na Facebooku, zato što uživo svi strahuju od tog nekog, da kažem, kako će reagovati partner ili kako će reagovati suprotni pol, kako će reagovati na to njihovo izjavljivanje ljubavi ili čega već. Koji se tebi momci više dopadaju? Otvoreni, normalni i da nije preko Facebooka. Na Facebooku je više, ljudi se tako osjećaju sigurnije i lakše im je da kažu to što misle, dok uživo se izbune i nekako plaše se odgovore i reakcije uživo, dok na Facebooku sve to može da se potisne. Koji način si ti odabrao? Pa bolje je uživo, u 4 oka kada neko razgovara, kada se izjavi i ljubav i osjećanja i dosta i lakše i bolje. Svakako bolje uživo, zato što tačno možemo i da gledamo i mimiku i prosto gestove, da vidimo da li stvarno neko nešto tako osjeća prema nama, dok na Facebooku sve je to tastatura i prosto to nije to. Sa ovim problemom suočeni su i nastavnici koji đacima prenose znanja baš iz ove oblasti. Zadatak je kompleksan jer treba znanje usmeriti na upotrebu bez zloupotrebe. Kod dece se treba razvijati govorništvo, treba razvijati kritički stav, kritičko razmišljanje i jedna od takvih stvari je i promovisanje ovakvih filmova koje rade mladi ljudi gde bude razmišljanja i promišljanja dece na pravi način. Korišćenjem društvenih mreža mladi virtuelno imaju puno prijatelja, ali su realno najčešće suočeni sa problemom usamljenosti, koga često kasno postaju svesni. Prepoznajući ovaj problem, Udruženje Razvoj UE uz finansijsku podršku grada Užica realizovao je projekat pod nazivom Usamljeni zajedno, čiji cilj je sagledavanje i sprečavanje loših aspekata zastupljenosti informacionih tehnologija u životima mladih ljudi. Ovdje nije poenta da mi nemamo Facebook profil i da, jer većina prvenstveno mladih ljudi to ima, poenta je u tome da znamo da koristimo ta sredstva komunikacije, a s druge strane da se verbalno ne udaljavamo od svojih drugova ili prijatelja. Prikazani kratkometražni film snimljen je 2011. godine i tada je bio jedini film koji govori o Facebooku u Srbiji. Pobedio je na festivalu FAMS koji je 2012. godine organizovala Akademija umetnosti u Beogradu, kao i na konkursu Facebook generacije u organizaciji Udruženja novinara Srbije. Prikazan je i u oficijalnoj selekciji prvog internacionalnog festivala kratkometražnog filma u Indiji. Ideja mi je zapravo bila da ja kroz tu neku kratku formu izrazim svoje mišljenje o društvenim mrežama, jer sam zapravo ja okružen svim tim i svi mi smo donekle u cijeloj toj priči i primetio sam da Facebook u velikoj meri ograničava ljude, ograničava njihovo mišljenje, oduzima im previše vremena, skida im fokus sa bitnih stvari, a bitnih stvari kao što su život, komunikacija uživo, odnos međuljudski, kontakt očima, to je ono što gubimo upravo provodeći toliko vremena na toj društvenoj mreži. Svoje učešće u realizaciji ovog projekta dali su i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su mladima preneli iskustva iz prakse, a koje se tiču krivičnih dela kao posledice zloupotrebe društvenih mreža. Savete i iskustva izneli su i psiholozi i pedagozi užičkih škola. Iz Udruženja Razvoj UE najavljuju još projekata koji će se baviti ovom i sličnim temama.